אונז האלט מיר די משנה דף קטז עמוד ב', בנות צלפחד, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, כ'מיין מ'דארף ארום דרייען די קעמרע פשוט צו ווייזן די עולם וואס מ'האט דא אונזער הויז רב סוחר האט דא צוגעשטעלט אזוי, דאס איז פארן עסן, קודם כולו רוחניות, זכות זאל ביישטיין, און די מאן די טעלעפאן sponsor רב שיע פאסטן sponsor ן לעילוי נשמת זיינע באבעס, ווייל די זכות התורה מגין זיין. so מ'גייט רעדן וועגן די חלוקות פון ארץ ישראל, וויאזוי מ'האט צוטיילט ארץ ישראל. so די משנה גייט ברענגען פון די תורה actual stories פון איינער וואס האט געהאט א, דער נפטר האט געהאט די טאכטער פון די זון פון די מת, דאס הייסט א אייניקל פון די מת, ס'גייט נעמען די חלק וואס די טאטע וואלט געדארפט ירש'ענען די טאטע'ס ירושה צוזאמען מיט די ברודערס פון איר טאטע צוזאמען מיט אירע פעטערס, אין other words ווייל די טאטע איז נישטא גייען די אייניקלעך די טעכטער נעמען די חלק וואס די טאטע וואלט געדארפט נעמען. די תורה רעדט וועגן די טעכטער פון צלפחד בן חפר. זיי זענען געקומען צו משה און געמאנט זיי דארפן זיי זיי בעטן זייער טאטע'ס ירושה וואס די טאטע וואלט געדארפט באקומען אין ארץ ישראל, פארוואס? ער איז נפטר געווארן אין די מדבר, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין זון זאל ירש'נען. און דער אייבערשטער האט agreed מיט זייער טענה און האט געזאגט פאר משה רבינו מען זאל געבן פאר די טעכטער די חלק פון זייער טאטע אין ארץ ישראל, נישט נאר זייער חלק, די טאטע'ס חלק, נישט מחטאי מייסט, נישט פון חטא פון די מרגלים, נישט פון אנדערע חטאים, נישט פון עדת קורח, אבער נישט נאר זיין חלק אליינס, נאר אפילו די חלק פון חפר זיין טאטע, וואס הייסט די ירושה, זיי זענען יעצט די אייניקלעך פון די נפטר, זאלן זיי אויך דארפן באקומען. וואס האסטו געוואלט זאגן? מקושש עצים. ס'איז דא איין מהלך אין די גמרא אז געווען די מקושש, מ'וועט באלד רעדן. ס'איז משה האט געזאגט מ'זאל עס טאקע געבן, סיי די חלק פון פון די זייער טאטע, און סיי פון די פון די זיידע, סיי פון צלפחד סיי פון חפר. זאגט די הייליגע משנה, בנות צלפחד נטלו שלשה חלקים בנחלה, זיי האבן באקומען three separate strips, three separate חלקים פון די נחלה אין ארץ ישראל, number one איז געווען חלק אביהן, דאס איז צלפחד שהיו עם יוצאי מצרים, געווען פון די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, so אונז זעהן מיר פון דא אז די עיקר זכות החלוקה, די rights to get a piece of land איז געווען תלוי טאמער מ'איז געווען פון די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, נישט פון די וואס זענען אריינגעקומען אין ארץ ישראל, מ'וועט זעהן באלד אין די גמרא צוויי מהלכים, ווייל מ'זעהט אז צלפחד למעשה איז קיינמאל נישט אריין אין ארץ ישראל, זיי האבן געמאנט זיין חלק וואס ער איז געווען מיוצאי מצרים. יעצט וחלקו עם אחיו בנכסי חפר, חוץ פון דעם האבן זיי אויך געוואלט די חלק פון זייער טאטע וואס ער האט געדארפט באקומען אין די זיידעס חלוקה, די חלק פון פון חפר די טאטע פון צלפחד וואס ער איז אויך געווען מיוצאי מצרים, די דריטע חלק איז געווען ווייל צלפחד איז געווען אין חיפה, ושהי' בכור נוטל שני חלקים, א בכור דארף באקומען צוויי חלקים, so צלפחד איז געווען די עלטסטע זון פון חיפה, אויב אזוי דארף מען באקומען פי שניים מיט זיינע ברודערס פון די נחלה פון חיפה זייער טאטע. ביידע חלקים האבן די טאטעס געירשנט, די טעכטער פון צלפחד, האבן די טעכטער פון צלפחד געדארפט ירשנען. now די הלכה איז, אונז ווייסט מען בדרך כלל, א בכור נעמט פי שניים נאר ביי א חלק וואס איז מוחזק, דאס הייסט א זאך וואס איז שוין דא physically בשעת די פטירה, נישט א זאך וואס איז ראוי וואס קומט אריין at a later point in time. so ווען די נכסים וואס זענען דא בשעת די פטירה באקומען באקומט דער בכור א double חלק. אויב אזוי די חלק אין ארץ ישראל איז נאכנישט אנגעקומען דארטן. פארוואס האבן זיי באקומען א חלק אין די double חלק פון ארץ ישראל even though זיי זענען נאכנישט געווען אין ארץ ישראל? so אבער היות ס'איז א הבטחה פון די אייבערשטער, די אייבערשטער'ס הבטחה איז as if it's physical and actual, ממילא קומט זיי יא א double חלק. now צלפחד איז געשטארבן בחיי זיין טאטע חפר. און מיט דעם אלעם האט זיי נאך אלץ געדארפט נעמען א חלק פון די א פי שניים ווייל זיי זענען literally מוחזק אין די חלק. now actually ס'איז געווען א פערדע חלק וואס איז אויך געקומען פאר די בנות צלפחד. ווייל צלפחד האט געהאט א ברודער וואס איז געשטארבן אן קינדער. און ממילא האט ער געדארפט איבערנעמען די ירושה, but since ס'איז no חידוש פון די הלכה, דאס איז נישטא קיין נייע דין וואס קומט אויס פון, it's a flat given basic הלכה, ממילא די משנה didn't even mention, די משנה רעכנט נאר אויס חלקים וואס זענען חידושים. now, ס'איז אינטערעסאנט צו צוצוצייכענען, די, לויט איין דעה איז וואס יששכר האט דא, רבי יששכר האט דא דערמאנט, אז צלפחד איז געווען דער מקושש. די גמרא זאגט אין שבת דף קנ עמוד ב', מעשה בחסיד אחד, ער איז אדורכגעגאנגען זיין פעלד אין שבת, ער האט געזען ס'פעלט דארטן פון די שטיינער פון די גדר, ער האט געטראכט פון עס fix ן, ער האט געטראכט אז מען דארף עס פאררעכטן, אבער היות ס'איז געווען שבת האט ער זיך געקאנצערט און he never fixed it. איז געשען א נס, זאגט די גמרא, ס'איז דארטן געוואקסן צלף, ס'איז דארט געוואקסן א בוים that filled the gap אין די gate, it filled די חסר whatever was missing האט עס אנגעפילט. ס'ברענגט די יעבץ ברענגט בשם די אריזל אז דער חשוב'ער דער חסיד איז געווען א גלגול פון צלפחד, היות ער האט מחלל שבת געווען מיט מקושש זיין העלצער איז זיין תיקון געווען מתקן צו זיין מיט העלצער, מיט נישט fix טן העלצער, איז צלף, צלפחד איז די אותיות צלפחד איז מרמז אז ער איז געווען א גלגול פון, אזוי שרייבט ארי הקדוש אז ער איז געווען א גלגול פון צלפחד. ס'האלט מיט די גמרא קי"ז עמוד א'. so די משנה האט מען געלערנט אז איינער פון די חלקים וואס די בנות צלפחד האבן באקומען איז געווען זייער טאטע'ס חלק, וואס ער איז געווען מיוצאי מצרים און he never arrived, ער איז נישט למעשה אנגעקומען קיין ארץ ישראל. איז משמע אז יעדער איינער וואס איז ארויס פון מצרים האט שוין זוכה געווען צו א חלק אין ארץ ישראל. זאגט די גמרא, actually ס'איז א מחלוקת, נישט יעדער איינער איז מסכים. תנן, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה, צלפחד האט באקומען א חלק אין ארץ ישראל, פארוואס? ווייל ער איז געווען מיוצאי מצרים. זאגט די גמרא, כמאן דאמר דאס איז אזוי ווי דער שיטה וואס האלט אז די official חלוקה איז געגאנגען according צו ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, whoever איז דארט געווען בשעת יציאת מצרים, ער האט באקומען א portion אין די לאנד, ממילא צלפחד איז געווען מיוצאי מצרים, he passed the border exiting מצרים, he qualified פאר א שטיקעלע קרקע אין ארץ ישראל. ווי זעהן מיר די מחלוקת? דתניא, אונז האבן געלערנט א מחלוקת, רבי יאשיה אומר, רבי יאשיה זאגט, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ, מען האט צוטיילט ארץ ישראל according צו די יוצאי מצרים, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, לשמות מטות אבותם ינחלו, לויט די נעמען פון די שבטים פון זייערע טאטעס אזוי זאל מען ירש'נען. דער פסוק רעדט דארטן וועגן די די בני ישראל ביי די ענד פון די פערציג יאר פון די מדבר, גלייך פאר מ'איז אריין אין ארץ ישראל. so איינער פון די, קיין איינער וואס איז געציילט געווארן ביי די original מנין ווען מ'איז ארויסגעגאנגען, איז שוין נישט געווען at that point, ווייל זענען אלע געשטארבן אין די מדבר במשך די פערציג יאר. זאגט דער פסוק, די וואס זענען אויסגערעכנט געווארן במנין האחרון גייען נעמען א חלק אין ארץ ישראל, ווי אזוי גייט מען עס געבן? לויט די שמות מטות אבותם וואס זענען געווען בשעת יציאת מצרים, לויט די original count בשעת יציאת מצרים. those that are mentioned במנין האחרון, זיי זענען געקומען שפעטער, זיי גייען דאס ירש'נען. ווייל די גמרא גייט מסביר זיין, וויאזוי ווייסטו אז אבותם וואס מיינט דארטן מיינט די יוצאי מצרים, קען זיין מ'דארף צוריק גיין אפילו העכער אפילו פריער, ווער זאגט it stops ביי יוצאי מצרים? איי אויב אזוי אלא מה אני מקיים, וואס גיי איך טון מיט די פסוק לאלה תחלק הארץ בנחלה איז משמע לאלה, די וואס זענען געציילט געווארן דארטן ביי די ענד גלייך פאר מ'איז אריין אין ארץ ישראל אז זיי גייען עס באקומען, די פסוק זאגט דארטן ואלה פקודי בני ישראל שש מאות אלף ואלף שבע מאות ושלושים, so וידבר ה' אל משה לאמר לאלה תחלק הארץ בנחלה, זעסט אז צו די באי הארץ איז געגאנגען בעסער די וואס זענען אנגעקומען אין ארץ ישראל האט מען צוטיילט די לאנד נישט וואס זענען ארויסגעגאנגען, גיי איך זאגן לאלה, דאס קומט צו א דרשה כאלה, אז די עידזש וויאזוי מען האט evaluated ווער ס'גייט באקומען איז אזוי ווי די יוצאי מצרים ביי די last count, דאס איז די להוציא את הטפלים, נישט די וואס זענען געווען יונג וואס זיי באקומען נישט קיין חלק אין ארץ ישראל, אין other words די וואס זענען נישט געווען קיין 20 יאר גייען נישט באקומען. based אויף דעם קען אויסקומען א אינטערעסאנטע זאך, אויב איינער איז געווען 19 יאר אלט ווען ער איז ארויס פון מצרים, זיין טאטע, זיין זיידע זענען געשטארבן לאמיר זאגן אין מכת חושך, גייט ער גארנישט באקומען אין א חלק אין ארץ ישראל, אזוי זאגט דער רשב"ם. חוץ טאמער ער האט געהאט א ברודער אדער א פעטער וואס איז געשטארבן אן קיין קינדער גייט ער קענען ירש'ן, but פאר זיך אליינס אויב איז ער נישט געווען 19 יאר אלט ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, he doesn't qualify for a portion, he doesn't get anything. ס'דא א שיטה וואס דינגט זיך, רבי יונתן אומר, רבי יונתן זאגט, לבאי הארץ נתחלקה הארץ, מ'האט עס צוטיילט according צו ווען מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, נישט די יוצאי מצרים, מ'גייט נישט נאך די וואס זענען ארויסגעגאנגען פון מצרים, נאר וואס דען מ'קוקט ווער איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל דער האט באקומען. ממילא טאמער זענען ארויסגעגאנגען צוויי מענטשן, צוויי ברידערס פון מצרים, איינער האט געהאט איין זון וואס איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, און איינער האט געהאט 10 זון וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, so דער בן יחיד גייט באקומען one portion, let's call it א acre, דער וואס האט 10 זון גייט באקומען 10 acres, ווייל ס'גייט according צו די וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל. טאמער גייט מען according צו די יוצאי מצרים, גייען ביידע נאר באקומען one acre. דאס איז איין מענטש אליינס. so ס'איז ריזיגע חילוקים אין מאנסי real estate, it would be א גרויסע גרויסע חילוק. so רבי יונתן זאגט לבאי הארץ נתחלקה הארץ. וואס אלץ יעדער געהאט congregations דארטן, קיינער האט גארנישט געצאלט. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, לאלה תחלק הארץ בנחלה. based אויף דעם האט מען צוטיילט די לאנד. אלא אזוי, אויב אזוי איז שווער די אנדערע פסוק, מה אני מקיים, לשמות מטות אבותם ינחלו איז משמע ס'גייט according צו די יוצאי מצרים. וויל איך דיך לערנען, משונה נחלה זו מכל נחלות שבעולם, די חלוקה was different than every other חלוקה אין די וועלט. שכל נחלות שבעולם, אלע רעגולער חלוקות, חיים, יורשין, מתים. די קינדער וואס זענען דא, whoever is the living person, ירש'ן די property פון דער וואס איז נפטר געווארן. אבער וכאן, דא ווען מ'רעדט וועגן חלוקת ארץ ישראל, מתים יורשין חיים, גייען די טויטע ירש'ן די לעבעדיגע. אין other words, נאכדעם וואס אלע באי ארץ ישראל האבן גענומען א שטיקעלע קרקע, האט מען עס צוטיילט accordingly צו די זייערע טאטעס וואס זענען געווען יוצאי מצרים. מען האט עס נאכאמאל צוטיילט כאילו מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים. so די actual לאנד איז צוטיילט געווארן לויט וויאזוי מען איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל. די פסוק זאגט לאלה תחלק הארץ, לאלה תחלק הארץ. ווי אזוי האט מען עס צוטיילט? לויט די מטות אבותם, לויט וויאזוי מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, און די קינדער זענען נאר שליחים צו ברענגען זייערע טאטעס די מתים וואס זיי דארפן צו באקומען, what's their חלק. למשל, צוויי ברידערס, ראובן און שמעון. יא, ביידע זענען יוצאי מצרים. ראובן האט 10 זין וואס זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, שמעון האט געהאט איין זון. צווישן זיי, וויפיל חלוקות קרקע האט מען באקומען? 10 and 1, 11 pieces. 11 חלקים זענען אנגעקומען צווישן די צוויי ברידערס. ווען עס איז אנגעקומען, מען האט צוזאמענגענומען די צוויי חלוקות, יעצט האט מען עס צעטיילט based אויף די טאטעס, לאלה תחלק הארץ, מען האט גענומען 5.5 פאר ראובן, 5.5 פאר שמעון. ווייל ס'גייט according, דו האסט יעצט באקומען, but it split back, all the way back, אז יעדער זאל באקומען די שמות מטות אבותם ינחלו, 5.5 און 5.5. לויט די ערשטע וועג אז ס'גייט according צו יוצאי מצרים, האט ראובן באקומען איינס און שמעון האט באקומען איינס, און צוזאמען האבן זיך צעטיילט נאר וואס דער טאטע האט געירשנט. ס'דא Rabbi סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון Rabbi נובערגער א beautiful געדאנק. וואס איז טאקע פשט? פארוואס זאל מען גיין אזא reverse צעטיילונג? Why is that right? א מענטש קען זיך איינרעדן, ער גייט אריין היינט אין לעיקוואוד און ס'איז דא גרויסע ישיבות און אלע כשר'ע זאכן, ס'פעלט גארנישט, ווי מען גייט אין בארא פארק, מאנסי, ווי מען גייט איז דא ריזיגע factories פון תורה, factories פון מנינים, מען קען ארבעטן א גאנצע וואך, מען דארף זיך נישט זארגן וועגן שבת, וועגן פארלירן די דזשאב, כוחי ועוצם ידי, קוק, we built up something so amazing, מען קען זיך נעמען די גאנצע קרעדיט. זאל מען אבער געדענקן, ס'איז געווען 80 יאר צוריק מענטשן וואס האבן זיך מוסר נפש געווען, ס'איז גארנישט געבליבן, זיי האבן נישט געהאט ווי צו עסן א טאג שפעטער, זיי האבן זיך געדארפט אוועקגעבן די לעצטע דאלער וואס זיי האבן געהאט האבן זיי אוועקגעגעבן פאר תורה, פאר שמירת שבת, פאר מצוות, מעשים טובים, זאל מען געדענקן, so דו קומסט דא קיין ארץ ישראל, it looks so rosy, קוק, ס'קומט זיך מיר, ס'קומט זיך מיר, האלא, ס'האט גארנישט מיט דיר, גיי צוריק צו דעם מטה אבותם, צוריק צום טאטן, אזוי האט מען צעטיילט לאנד, באקומסט עפעס גוט זאלסטו וויסן, you have so much to be thankful for, אבער ס'איז נישט דיין, גארנישט פאר דיר, ס'גייט צוריק אויף פריער. אמר רבי, אמשול לך משל, כ'האב דיך צוגעהאלטן, כ'האב דיך געגעבן א משל, למה הדבר דומה, לשני אחים כהנים, ס'איז געווען צוויי ברידערס כהנים שהיו בעיר אחת, זיי האבן געוואוינט אין איין שטאט, לאחד יש לו בן אחד, איינער האט געהאט איין זון, ואחד יש לו שני בנים, איינער האט צוויי זון, און זיי האבן agreed אז צווישן די צוויי גייט מען צוטיילן די תרומות און מעשרות, whatever ס'קומט זיך זיי, they gonna split between the two of them. והלכו לגורן, די קינדער זענען געגאנגען צוזאמען, זיי האבן גענומען די bikes, מען גייט אויפפיקן די תרומה פאר די טאטע. זה שיש לו בן אחד, נוטל חלק אחד. ער קען נישט טראגן מער, ער איז נאר איין מענטש, קען ער טראגן אויף זיין bike איין load פון תבואה. וזה שיש לו שני בנים, נוטל שני חלקים. האט דאך צוויי קינדער קענען זיי נעמען צוויי portions. אבער איינמאל, since they had this agreement, ומחזירין אצל אביהן, זיי קומען צוריק צו די טאטע, וחוזרין וחולקין בשווה. מען גייט נעמען די דריי חלקים, you're gonna split it between the two of them on equal חלקים, יעדער איינער גייט באקומען איינס און א האלב. דאס האב איך שוין אמאל דערמאנט, מ'רעדט וועגן חלוקות, א מעשה ביי די חקל יצחק, אז איינער האט געבארגט א געוואלד פון געלט פון עטליכע מענטשן, ער האט געגאנגען נעמען די געלט צו גיין צו די יריד צו גיין האנדלען, אויפן וועג אויפן train האט מען גע'גנב'עט די גאנצע פארמעגן, פארשטייט זיך ער איז געווען מורא'דיג צעבראכן, איז אריינגעגאנגען צום חקל יצחק פון ספינקע, און ער האט געזאגט, איך מיין ס'איז געווען 10,000 פענגא, עפעס אזא סארט נומבער, 10,000 פון די אונגארישע מטבעות, האט דער חקל יצחק אים געפרעגט, אויב איך וועל דיר געבן א עצה עסטו עס טון? וועסט נישט פרעגן קיין קשיות? זאגט ער יא, okay, יא יא, no problem. זיי לייגן אריין אין די צייטונג א ad אז מען האט גע'גנב'עט 10,000, 20,000 פענגא, whatever, maybe reward they found, whatever it is, שרייב 20,000. האט ער, ס'איז נישט געווען קיין 20, ס'איז דאך געווען 10. זאגט ער, איך האב מיך אויסגענומען מיט דיר, גייסט נישט פרעגן קיין קשיות, right? No questions asked. ארלעדיגט, ער האט געשריבן א אדרעס ווי מען קען אים טרעפן. אפאר טעג שפעטער קלאפט די פאליס אויפן טיר אז זיי האבן געטראפן 10,000 וואס מען האט גע'גנב'עט אויפן train. טאמער דאס איז זיינס, זאל ער געבן סימנים און מען האט עס אים צוריק געגעבן. האט ער געפרעגט וואס איז די מעשה? האט ער געזאגט, עס איז געווען צוויי גנבים וואס האבן געארבעט בשותפות. איינער איז געגאנגען ארבעטן זונטאג און איינער איז געגאנגען ארבעטן מאנטאג, and they split it between the two, מען קען נישט יעדן טאג ארבעטן, יא, מען דארף דאך לעבן אויך, so ממילא they split די workload צווישן די צוויי. דער גנב וואס איז געזעצן אינדערהיים זעט א ad, מען האט גע'גנב'עט 20,000 פענגא, דער חבר האט נאר געברענגט צען, דער guy gypped me, ער האט געפאקערעט 10, ער האט נאר אהיים געברענגט 10, און 10 האט ער אוועקגעלייגט אין טאש. האט זיך אנגעהויבן קריגן, ער איז געלאפן צו די פאליס און מען האט אים פאר'מסר'ט. איז די פאליס געקומען זאגן, וויאזוי האסטו געוואוסט די עצה, ווי האט ער געזאגט, איך האב האב פארוואס געשריבן 20, האט ער געזאגט די עצה די רבי האט מיר געהייסן. וויאזוי האסטו געוואוסט דאס צו טון? איך טו וואס מיין רבי האט מיר געהייסן, איך האב נישט קיין אהנונג פארוואס. זענען זיי געקומען צום צום חקל יצחק און זיי האבן נתפעל געווארן פון די מופת, אז זאגסט נישט קיין מופת, נאר מען דארף, ס'איז א שכל, מען דארף פארשטיין אז ס'איז אלץ געבויט אויף trust, און אז מען האט זיך נישט, מען קען זיך נישט trust ן איז די גאנצע everything fell apart. האבן זיי געפרעגט, אבער ווי האסטו געוואוסט אז ס'איז דא צוויי גנבים involved? דעם האט ער שוין נישט געענטפערט, ער האט זיך צעשמייכלט and he left it at that. שוין. די דריטע שיטה איז רבי שמעון בן אלעזר אומר, רבי שמעון בן אלעזר זאגט, לאלו, סיי צו די יוצאי מצרים, קי"ז עמוד ב', און לאלו, סיי צו די באי הארץ, נתחלקה הארץ. און וואס איז געווען טייל וואס האבן באקומען אלס יוצאי מצרים, ס'איז געווען וואס האבן באקומען פאר די באי הארץ. רבי שמעון בן אלעזר האלט, כדי לקיים שני מקראות הללו, ס'דארף מקוים ווערן ביידע, איין פסוק איז משמע יוצאי מצרים, איין פסוק איז משמע באי הארץ, ממילא ביידע זענען אמת, מ'האט פאר ביידע צוטיילט. לכאורה איז א סתירה, הא כיצד וויאזוי קען מען מקיים זיין ביידע? היה מיוצאי מצרים, טאמער איז נאר געווען מיוצאי מצרים און נישט פון די באי הארץ, אויב אזוי וואס הייסט ער געשטארבן אינצווישן, איז נוטל חלקו עם יוצאי מצרים. so לאמיר טראכטן, א מענטש וואס איז געווען 20 יאר אלט אדער אביסעלע עלטער, ער איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, ער האט געבוירן קינדער אין די מדבר, ער איז געשטארבן פאר מ'איז אריין אין ארץ ישראל, רוב זענען דאך דארט דעמאלטס געשטארבן, איז די קינדער וואס זענען אונטער פון 20 האבן נישט געקענט נעמען וועגן די אייגענע זכות, since they were not 20 at that time, so האבן זיי גענומען זייער טאטע'ס חלק וואס ער איז געווען מיוצאי מצרים, דאס ווערט מקוים די יוצאי מצרים. טאמער איז אבער געווען מבאי הארץ, היה מבאי הארץ און נישט מיוצאי מצרים, איז נוטל חלקו עם באי הארץ. so ווען די טאטע איז געשטארבן אין מצרים אדער איז ארויס פון מצרים אונטער 20 יאר, אויב אזוי האט ער נישט געהאט קיין חלק צו נעמען אלס די יוצאי מצרים און ער איז געשטארבן אין די מדבר, די קינדער זענען נישט געווען, די קינדער זענען געווען אונטער 20 יאר ווען זיי זענען ארויס פון מצרים אדער זענען געבוירן געווארן אין די מדבר, זיי זענען געווען at least 20 אבער ווען מען איז אריינגעקומען אין ארץ ישראל, אויב אזוי האבן זיי געקענט נעמען פאר זייער אייגענע זכות, ווייל זיי זענען יעצט מבאי הארץ קומט זיך זיי א חלק אויף דעם, דארפן זיי באקומען זייערע חלק. זאגט די ברייתא ס'דא פארשידענע אנדערע מענטשן וואס האבן אויך פארלוירן זייער זכות אין די חלוקה אין ארץ ישראל, מרגלים, יהושע וכלב נטלו חלקם, די מרגלים ווערט באקומען זייער חלק, זיי האבן דאך געקומען פון שבטים, ס'ווערט באקומען זייערע acres, יהושע וכלב נטלו חלקם האבן באקומען זייערע חלק. right? זיי האבן באקומען, זיי האבן גארנישט באקומען, זייערע יורשים האבן גארנישט באקומען, נאר די יהושע און כלב האבן עס באקומען. now, יהושע און כלב האבן גענומען זייער חלק אלס א שכר, זיי האבן זיך נישט משתף געווען צוזאמען מיט די מרגלים. now, פון די בנות צלפחד קען מען ארויסלערנען אז די בני המרגלים האבן גארנישט גענומען פון ארץ ישראל, ווייל ווען בנות צלפחד זענען געקומען בעטן זייער טאטע'ס חלק, האבן זיי געזאגט אונזערע טאטע איז נישט געווען אזוי ווי יוסי האט דא דערמאנט פון די חברה פון די מרגלים, און ממילא פאר דעם קומט זיך נאך אונזער חלק, ווייזט אויס די וואס זענען יא פון די מרגלים האבן נישט באקומען, פארוואס וואס איז געשען מיט דאס? יהושע און כלב האבן גענומען די חלק. די ברייתא זאגט דא אז יהושע און כלב האבן גענומען די חלק פון די מרגלים, דאס איז לויט די שיטה אז צו וועם איז עס געגאנגען? דורך די יוצאי מצרים, ווייל טאמער איז געווען די באי הארץ האבן זיי גארנישט געהאט, they never made it to ארץ ישראל די מרגלים, so they couldn't have gotten everything, זיי זענען נישט אנגעקומען דארטן, אז יהושע און כלב should take their place. און די ברייתא זאגט even though זיי זענען געווען ראוי אז זייערע קינדער זאלן עס נעמען, מיט דעם האבן זיי עס נישט באקומען, נאר יהושע און כלב האבן איבערגענומען די חלק. מתלוננים, די וואס האבן complained, ועדת קורח לא היה להם חלק בארץ, די וואס האבן complained דארט, זיי האבן נישט געהאט וואס צו עסן, רבי סטעפאנסקי איז געווען א רוסישע איד, איז אנגעקומען קיין אמעריקע, פרעגט מען אים, ווי אזוי איז געווען די עסן אין רוסלאנד? קען זיך נישט אפרעדן. זאגט ער, ווי אזוי איז געווען די housing? די גולאגס איז געווען, נאכאמאל, עס איז געווען קאלט, אבער קענט complain. וואס מען האט אים געפרעגט האט ער געזאגט, you can't complain. זאגט ער, אויב אזוי וואס ביסטו געקומען קיין אמעריקע? ווייל דא קען איך complain ען. פארשטייסט? so, די מתלוננים האבן אויך, מתלוננים ועדת קורח לא היה להם חלק בארץ, they also didn't get anything. דאס נעמט אויך ארויס פון בנות צלפחד, ווייל זיי האבן געבעטן די טאטע'ס ירושה, האבן זיי געזאגט, די טאטע איז נישט געווען פון די חברה, און ממילא קומט זיי א חלק פון ארץ ישראל. so, די גמרא גייט מסביר זיין אז מען רעדט דא וועגן די מתלוננים שבעדת קורח, וואס זענען די 250 מענטשן וואס זענען געווען אין עדת קורח וואס זענען פארברענט געווארן דארטן לעבעדיגעהייט. now, די קינדער פון די מתלוננים האבן אויך נישט באקומען קיין חלק אין ארץ ישראל, even though זיי זענען געווען פון די יוצאי מצרים, און ווער האט דאס באקומען? די rest פון זייערע שבט, so everybody whoever was part פון די שבט האט באקומען לאמיר זאגן נאך 2 inches, 2 פיס, whatever it was proportionately, מען האט עס אזוי צוטיילט, די מרגלים זענען געגאנגען צו יהושע און כלב, די מתלוננים זענען נישט געגאנגען, so מתלוננים ועדת קורח לא היה להם חלק בארץ, הבנים פון די בעלי עבירה, נטלו בזכות אבי אביהן ובזכות אבי אמותיהן, טאמער זיי זענען געווען אייניקלעך פון דעם, so די קינדער פון די מרגלים, די מתלוננים זענען אנגעקומען קיין ארץ ישראל, even though זיי האבן נישט געקענט אליינס נעמען מכח אביהם, אבער אלס די זיידע, די אבי אביהם, די אבי אבי אמן, וואס אויב זיי האבן נישט געהאט קיין ברידערס, טאמער די טאטע האט נישט געהאט קיין ברידערס קענען זיי יא באקומען, די ירושה האבן זיי באקומען directly פון זייער זיידע, נישט דורך די טאטע, ווייל די טאטע האט נישט געקענט גארנישט באקומען, so ממילא they took that place. now, אבער דאס איז קלאר, לויט אלע תנאים די וואס שטייט אין די ברייתא, לשמות מטות אבותם ינחלו, רעדט מען וועגן די יוצאי מצרים. right? דאס איז געווען קלאר. אונז האבן מיר געלערנט פשט, וואס מיינט ווער זענען די מענטשן? די וואס קומען פון מצרים. זאגט די גמרא, מאי משמע דהאי לשמות מטות אבותם ביוצאי מצרים כתיב, דילמא לשבטים קאמר לה, קען זיין מ'גייט צוריק all the way back צו די שבטים, די 12 קינדער פון יעקב, און ער קומט אונז לערנען אז מ'גייט צוטיילן די לאנד פון ארץ ישראל צווישן די שבטים equally. אבער נאכדעם ווען מ'קומט צוטיילן די חלק פון יעדע שבט פאר זיין שבט, קען זיין מ'צוטיילט עס צו די באי הארץ, און ס'זאל צוריק גיין צו די יוצאי מצרים. קען זיין אבותם וואס שטייט דא מיינט די ראשי השבטים, די 12 קינדער פון יעקב וואס זיי זענען די אבות המטות, און דער פסוק זאגט אונז אז מען האט צוטיילט די לאנד צו 12 equal חלקים, זאלן עס צוטיילן צו די שבטים. וויאזוי ווייסטו אז אבותם מיינט יוצאי מצרים, און די חלקים מען האט עס געגעבן אדער מען האט צוריק געגעבן? אפשר מיינט עס די original אבות די בני יעקב? זאגט די גמרא וכתיב שטייט אין פסוק ונתתי אותה לכם מורשה אני ה', so ירושה היא לכם לאבותיכם, ס'איז א ירושה פאר ענקערע עלטערן ליוצאי מצרים קאמר להו מיינט עס די יוצאי מצרים, so דער פסוק רעדט וועגן ארץ ישראל, משה זאגט דארטן צו די אידן וואס זענען דעמאלטס משועבד אין מצרים אז זיי גייען באקומען די לאנד, so ס'קען נישט מיינען די original שבטים ווייל מ'האט דאך גערעדט משה רבינו האט דאך גערעדט, ס'קען נישט מיינען איז נישט מעגליך ס'זאל מיינען די original שבטים. די אמרי אמת איז אמאל געגאנגען שפאצירן מיט זיינע תלמידים, די גערער רבי, די אמרי אמת איז אמאל געגאנגען שפאצירן אין מארינבאד, אין א vacation פלאץ, און זעט אויס ס'איז געווען פרשת פנחס, אז מען זעט ביי די פרשה פון די מרגלים, די בנות צלפחד האבן געזאגט צו משה רבינו, ויקרב את משפטן, זיי האבן complained, און שטייט אין פסוק ויקרב את משפטן לפני ה', משה רבינו האט גענומען זייערע טענות און געברענגט צום אייבערשטן. לכאורה פארוואס האט ער נישט אליינס געענטפערט, why couldn't he deal, ס'איז נישט געווען אזא שווערע קשיא, כ'מיין מ'קען עס, מ'קען קען דן זיין, משה רבינו איז דאך געווען משה רבינו, וואס איז ער אזוי געווארן פארלוירן און האט געדארפט שיקן צום אייבערשטן directly? האט דער אמת, דער אמרי אמת געזאגט בדרך צחות, ער איז דאך געווען א פוילישער רבי, און די פוילישע רביס האבן נישט גענומען קיין קוויטלעך פון קיין פרויען, דאס זינט ס'איז געווען די פרויען זענען געקומען, איך קען נישט deal ן דערמיט, האט ער געשיקט די קוויטל צום אייבערשטן. דער בעלזער רב איז דעמאלטס, רבי יששכר בער איז דעמאלטס אדורך געגאנגען, ער האט געזען מען שמייכלט, האט ער געפרעגט וואס האט דער גערער רבי געזאגט, so האבן זיי געהאט א פראבלעם, ער האט נישט געוואלט זאגן די ווארט וואס ער האט יעצט געזאגט, ווייל אין בעלז האט מען יא גענומען קוויטלעך, האט ער געגעבן א, he flipped it very easily, האט ער געזאגט אז אין בעלז האט מען יא גענומען קוויטלעך פון פרויען, האט ער געזאגט, ער האט נישט געוואלט ס'זאל זיין א זלזול, האט ער אים אמת געזאגט, היות די בנות צלפחד האבן געזאגט אונזערע טאטע איז נישט געווען פון די עדת קורח וואס האבן, לויט איין וועג, די עדת קורח וואס האבן זיך געקריגט מיט משה רבינו, נישט די מרגלים, נישט פון די עדת קורח, אויב אזוי ס'האט אויסגעזען ווי א מעין די מעין פון חניפה כלפי משה רבינו, like we're on your side, we're on your team, געב עס אונז, we're good, ס'קומט זיך אונז. האט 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 משה רבינו גלייך געגעבן א שריי, האלא, נגיעות? דו ווילסט דיך חנפ'נען צו מיר? ס'האט גארנישט מיט מיר, באשעפער, I'm I'm וואס איז די ווארט, איך בין involved, איך קען נישט, איך בין א נוגע בדבר, איך קען נישט פסק'נען, ממילא האט ער עס געשיקט צום אייבערשטן. קומט אויס, אונז האבן מיר צוויי מהלכים מפרש צו זיין די צוויי פסוקים לגבי ירושת ארץ ישראל. די ערשטע פסוק, לשמות מטות אבותם ינחלו, מיינט די יוצאי מצרים. די צווייטע פסוק לאלה תחלק הארץ מיינט באי הארץ. האבן מיר געהאט דריי מהלכים וויאזוי מ'גייט לערנען פשט אין די צוויי פסוקים. רבי יאשיה האט געהאלטן אז די עיקר ירושה גייט פאר די יוצאי מצרים, לאלה תחלק הארץ קומט נאר מגלה צו זיין וועלכע עידזש האט מען געדארפט זיין to qualify אז מ'דארף זיין at least 20 ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, לאלה, דאס הייסט אזוי ווי די מענטשן פון די עידזש פון 20 און העכער זיי באקומען א חלק אין ארץ ישראל. דער צווייטער מהלך איז געווען ר' יונתן, לבאי הארץ, מען האט צעטיילט according צו די באי הארץ, די פסוק זאגט לאלה תחלק הארץ, לויט אזוי צו די מענטשן וואס זענען יעצט דא, אזוי האט מען צעטיילט די לאנד. דער ערשטער פסוק לשמות מטות אבותם מיינט אז נאך די חלוקה האט מען עס צוריק געגעבן צו די עלטערן, מען האט צעטיילט according צו די אבות, נישט according צו די actual וואס זענען דארטן געווען. דער דריטער מהלך איז געווען רבי שמעון בן אלעזר, ביידע פסוקים זענען נתקיים געווארן בפועל, ס'איז דא א חלק וואס האבן באקומען נאר אלס יוצאי מצרים, נאכדעם איז געווען א חלק וואס האבן באקומען אלס די באי הארץ. On that note, let's stop the recording.